Pensé que besar a Alejandro era el acto de liberación más puro de mi vida. El momento en que por fin el peso de años de mentiras se evaporaba como humo en el viento asturiano. Pero al amanecer, mientras el sol teñía de rosa los tejados de Oviedo, nuestro beso se convirtió en el meme viral que destrozó todo, el maricón de la sidra y su polvo secreto. Y yo, Nicolás, el que siempre había sido el chico normal para todos. Me desperté con el teléfono ardiendo en notificaciones de risas crueles, preguntándome si el amor valía este infierno público. Nunca creí que un beso pudiera doler tanto. No en los labios, sino en el alma. Como si cada píxel de esa foto borrosa me clavara una espina. Habíamos planeado guardarlo en secreto. Solo nosotros dos contra el mundo de Oviedo. Esa ciudad de piedra gris y niebla que siempre me había parecido un refugio. No una trampa. Pero ahí estaba. En las redes. Con emojis de arcoíris burlones y comentarios que me reducían a un chiste andante, mira al friki del Insti saliendo del armario con su colega. Falgay. Yo soy Nicolás. 25 años. Criado en un barrio obrero de la corredoría donde el fútbol y la sidra son religión. Y las dudas sobre uno mismo se entierran bajo capas de silencio. Mi familia, un padre minero jubilado que sueña con nietos que pateen balones. Una madre que cocina fabadas con el corazón en la manga pero con los ojos siempre juzgándolo diferente. Y Alejandro. Mi mejor amigo desde los 8 años. Cuando nos conocimos robando manzanas en el huerto del vecino. Él, con su sonrisa torcida y sus ojos verdes que parecían robarle el color al mar Cantábrico. Era mi ancla. O eso creía. Éramos inseparables, noches de botellón en el Fontán. Escapadas a la sidrería El Gaiteru donde él pedía cuerno alto y yo fingía reírme de sus chistes machistas para no delatarme. Pero debajo de esa camaradería latía algo más. Yo lo amaba. No como a un hermano, sino con esa hambre que te quema por dentro. La que te hace sudar en sueños y despertar con el corazón en la garganta. Mi secreto no era solo ser gay, era amarlo a él en silencio. Tragándome cada roce accidental. Cada abrazo que duraba un segundo de más. En Oviedo. Ser LGBT no es un escándalo de película americana. Pero en mi círculo sí, los tíos del curro en la ferretería me palmearían la espalda con lástima. Las tías chismorrearían en el mercado de El Fontán sobre el pobre Nico que no encontró una buena moza. Y mi padre. Dios. Mi padre. Con su bigote canoso y sus historias de la mina donde los hombres son hombres. Me miraría como si hubiera traicionado la sangre asturiana. Así que callaba. Siempre callaba. Hasta esa noche. Era un viernes de otoño. El aire cargado de hojas húmedas y el eco de las gaitas en la fiesta de la Magdalena. Habíamos bebido demasiado en la sidrería. Él con su camiseta ajustada que marcaba los hombros anchos de tanto remar en el nalón. Yo con el estómago revuelto no por la sidra, sino por su risa cerca de mi oreja. Nico. ¿Qué te pasa? Estás más blanco que un queso Cabrales. Me dijo. Y en ese momento, con el escanciador goteando en el suelo de madera, lo besé. No fue planeado, fue como si mi cuerpo, harto de cadenas, se revelara. Sus labios sabían a manzana dulce y a sorpresa. Y por un segundo eterno, respondió. Sus manos en mi nuca. Un gemido ahogado que me erizó la piel. Joder. Nico. Murmuró. Y en sus ojos vino rechazo. Sino un espejo de mi propio caos. Nos fuimos a mi piso en el casco viejo.
Un cuchitril con vistas a la catedral que alquilaba con mi sueldo de dependiente. Ahí. Entre sábanas revueltas y el rumor de la lluvia contra los cristales empañados. Exploramos lo que años de amistad habían negado. Sus dedos trazando mi espina dorsal como si memorizara un mapa prohibido. Mi boca devorando la sal de su cuello. Susurros que rompían el silencio, esto es nuestro. Solo nuestro. Creí que era el principio. Que al día siguiente nos reiríamos nerviosos y forjaríamos algo real. Blindado contra el mundo. Pero el amanecer trajo la foto, alguien en la fiesta la había tomado a escondidas. Un flash traicionero en la penumbra de la sidrería. Y para las 7 de la mañana. Estaba en todos los grupos de WhatsApp de Oviedo. Explosión gay en el gaitero. Cara llorando de la risa, Oviedo Pridefai. El pánico me golpeó como un cubo de agua fría. Mi teléfono vibraba sin parar, mensajes de compañeros de curro con emojis de arcoíris y calaveras. Una llamada de mi madre que corté a la mitad. El nombre de Alejandro iluminándose en la pantalla con un tenemos que hablar. Me levanté de la cama donde él aún dormía. Desnudo y vulnerable. Y miré por la ventana, la plaza de la Constitución bullía de vida normal. Vendedores de castañas asadas y turistas con cámaras. Ajenos a mi mundo derrumbándose. ¿Cómo explicarlo? ¿Cómo decir que ese beso no era un capricho? ¿Sino el grito de un alma asfixiada? Me vestí a toda prisa. El corazón latiéndome en las sienes. Y salí a la calle sin desayunar. El frío asturiano mordiéndome la piel como un recordatorio de que nada en esta vida es gratis. Caminé sin rumbo por las calles empedradas. Pasando por el Teatro Campo Amor donde soñaba con una vida de aplausos. No de escarnio. Cada mirada de un desconocido me parecía acusadora. Cada risa lejana un eco de mi humillación. En el bar de la esquina. Un grupo de chavales de mi barrio miraban sus móviles y se carcajeaban, uno levantó la vista y me señaló, Tú eres el del meme. Corrí entonces. Las piernas temblando. Hasta el parque de San Francisco. Donde me senté en un banco húmedo y dejé que las lágrimas vinieran. No por el beso. No. Por la traición de un secreto que ni siquiera había terminado de nacer. Alejandro me encontró allí una hora después. Con el pelo revuelto y los ojos rojos de no haber dormido. Se sentó a mi lado. El silencio entre nosotros más pesado que la niebla matutina. Nico. Lo siento. No sé cómo pasó esto. Su voz era un hilo. Frágil como el cristal de una botella rota. Lo miré. Queriendo odiarlo. Pero solo vi miedo en su rostro. El mismo que yo sentía. ¿Lo sientes? ¿Por el beso o por qué ahora todo el puto Oviedo lo sabe? Le espeté. La voz quebrada. Él bajó la mirada. Jugueteando con una hoja caída. Por todo. Pero. No me arrepiento de lo de anoche. Solo. Joder. Mi familia. Mis colegas. Ahí estaba. La grieta, su mundo colisionando con el mío. Y yo. De nuevo. El que pagaba el precio. Regresamos juntos a mi piso. Fingiendo normalidad. Pero el aire estaba envenenado. Revisamos los comentarios juntos, pobres maricones. En Oviedo ni la sidra los salva. Alejandro. ¿Era una apuesta o qué? Cada palabra era un latigazo. Y yo sentía como mi piel se endurecía. Como la corteza de un castaño viejo. Llamé a mi madre esa tarde. Con la voz fingidamente calmada, mamá.
Es verdad. Pero estoy bien. Su silencio al otro lado duró eternos segundos. Luego un suspiro, hijo. ¿Por qué no me lo dijiste antes? ¿Qué va a decir tu padre? No respondí, colgué y me acurruqué en el sofá. El peso de su decepción más aplastante que cualquier meme. Esa noche, Alejandro se quedó. No por pasión, sino por necesidad. Como dos náufragos aferrándose a un madero. Hicimos el amor de nuevo. Pero fue diferente, toques tímidos. Besos interrumpidos por pausas donde el mundo exterior irrumpía en forma de notificaciones silenciadas. «Te quiero». «Nico», murmuró él en la oscuridad. Y por un instante creí que era suficiente. Pero al amanecer del día siguiente, el meme había mutado, ahora con montajes ridículos. Yo con cuernos de diablo y él con un cartel de Error 404, Hetero Not Found. Oviedo. Mi ciudad de catedrales y ríos. Se había convertido en un circo. Y yo, el payaso principal. Los días siguientes fueron un borrón de rutina forzada. Como caminar por las calles de Oviedo con los ojos vendados. Esperando el próximo tropiezo. En la ferretería. Mis compañeros ya no me miraban de reojo, ahora era directo. Con codazos y chistes a media voz, oye. Nico. ¿Vendes lubricante con descuento para tus noches locas? Reía. Por supuesto. Con esa risa hueca que duele en la garganta. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Mi jefe. Un asturiano curtido con manos como raíces. Me dio una palmada en la espalda un mediodía, hijo. El mundo es grande. Pero aquí somos familia. Solo no lo hagas en el almacén. Su tono era paternal. Pero debajo latía el condescendencia. El pobrecito implícito que me hacía sentir como un niño torpe en lugar de un hombre de 25. Alejandro y yo intentábamos mantenerlo en secreto. O lo que quedaba de él. Nos veíamos a hurtadillas, un café rápido en la cafetería de la universidad. Donde él estudiaba ingeniería y yo fingía interés en sus exámenes, un paseo por el Huerto del Rey. Ocultos entre los manzanos donde todo había empezado años atrás. Pero el secreto ya no era nuestro, era propiedad de extraños. Un chisme que se propagaba como la hiedra por las fachadas barrocas de la ciudad. En las redes. Los memes evolucionaban, ahora con fotos antiguas nuestras de adolescentes. Superpuestas con frases como «Desde el Insti ya se notaba gay radar». Duele ver tu infancia desenterrada y ridiculizada. Como si esos veranos robando sidra en las fiestas del prerrománico hubieran sido una farsa. Mi familia era el verdadero campo de minas. Mi madre. Rosa. Con su delantal manchado de harina y su rosario siempre al cuello. Cocinaba más de lo habitual. Como si las fabadas cargadas pudieran ahuyentar el escándalo. Nico. Come. Que estás flaco como un huso. Me decía. Pero sus ojos evitaban los míos. Fijos en el plato. Sabía que rezaba por mí en la iglesia de San Isidoro. Pidiendo a la Virgen de Covadonga que enderezara lo que veía como un desvío. Mi padre. Manuel. Era peor, silencio absoluto. Se sentaba en su sillón orejudo frente al televisor. Sintonizado en partidos del Sporting. Y cuando entraba en la salita, fingía toser o levantarse abruptamente. Una noche. No aguanté más. Papá. ¿Vas a decir algo o qué? Le solté mientras pelaba patatas para la cena. Él me miró por primera vez en días. Los ojos inyectados en rojo de cerveza y rabia contenida.
¿Qué quieres que diga? ¿Nicolás? Que me alegro de que mi único hijo sea. ¿Eso? En esta casa se ha criado a hombres. No. No terminó, se levantó y salió dando un portazo. El eco resonando como un trueno en el pasillo estrecho. Alejandro sufría a su manera. Pero suya era una jaula dorada comparada con la mía. Su familia. De clase media del centro. Dueños de una panadería en la calle Uría. Lo mimaba con croissants recién horneados y excusas. Mi madre me dijo que fue un error de juventud. Como si hubiéramos fumado porros en vez de besarnos. Me contó una tarde en el parque. Tirando piedrecitas al estanque donde patos indiferentes nadaban. Pero yo veía las grietas, sus llamadas a su padre cada vez más cortas. Las mentiras sobre estudiar con amigos para verme. Nico. No puedo perderlos. Confesó una vez. Con la voz ahogada contra mi hombro. ¿Y yo? Soy prescindible. Quise gritar. Pero tragué las palabras. Porque amarlo significaba eso, ceder. Siempre ceder. La ciudad misma conspiraba. Oviedo. Con su pretensión de cosmopolita. Es un pueblo disfrazado, las mismas caras en el mercado de la Plaza de la Escandalera. Los mismos murmullos en las colas del supermercado. Una vecina. La señora de la panadería de abajo. Me sonrió con falsa dulzura al cruzarnos en la escalera. ¡Ay! Nico. ¡Qué valiente eres! Pero cuídate. Que hay mucho lobo suelto. Sus palabras eran veneno azucarado. Y yo subía los 3 pisos a mi piso con el estómago revuelto. Imaginando cómo contaría la anécdota en su tertulia de ganchillo. Intenté ignorarlo. Sumergirme en rutinas, mañanas limpiando el polvo de las estanterías de la ferretería. Tardes caminando por el bulevar de la Sidra. Donde los árboles desnudos me recordaban mi propia desnudez emocional. Pero cada noche. Solo en la cama. El teléfono se convertía en enemigo. Grupos de excompañeros del instituto. Donde habíamos sido los indestructibles. Ahora me bombardeaban con enlaces, un hilo en Twitter con Nico sale del meme. Donde extraños debatían si Alejandro era bicurioso o solo borracho. Reía para no llorar. Pero las lágrimas venían igual. Saladas como el mar de Gijón. Una semana después del beso. Llegó la primera grieta real en nosotros. Estábamos en mi piso. Cocinando un arroz con leche improvisado, su especialidad. Cuando sonó su móvil. Era su hermana pequeña. Lucía. Con voz de niña asustada, Ale. Los del cole me preguntan si tú y Nico sois novios. ¿Es verdad? Él palideció. El cucharón cayendo al fregadero con un clan metálico. Dile que es una broma tonta. Murmuró. Pero yo vi el pánico en sus ojos. El mismo que me había hecho callar durante años. No es una broma. Ale. Somos. Algo. Dije yo. La voz firme por primera vez. Él me miró. Dividido, amor y miedo en guerra. Nico. No comiences una pelea que no podemos ganar. Solo. Déjalo pasar. Déjalo pasar. Esas palabras me cortaron más hondo que cualquier meme. Porque significaban que yo era el problema. El que había besado primero. El que había soñado demasiado. Esa noche no dormimos juntos. Él se fue a casa. Pretextando un examen. Y yo me quedé mirando el techo agrietado.
contando las manchas como estrellas muertas. Me masturbé pensando en él. En su olor a jabón y madera. Pero el orgasmo fue amargo. Vacío. Al día siguiente. En el curro. Un cliente habitual, un constructor cuarentón con tatuajes de mineros, me guiñó el ojo. Oye. Guapo. Si necesitas consejo para ligar. ¿Avisa? Su tono era juguetón. Pero me dejó temblando en el baño. Vomitando el desayuno. ¿Esto era la libertad? ¿Ser un objeto de curiosidad en lugar de una persona? Alejandro intentó compensarlo con gestos, una nota en mi taquilla de la ferretería de Eres mi todo. No lo olvides. Flores silvestres del parque que se marchitaban rápido como nuestra ilusión. Pero el diciannen crecía, sus amigos lo presionaban para aclarar en una salida de botellón. Y él cedía. Contándoles fue un lapsus etílico. Cada mentira era un clavo en mi pecho. Y yo lo sacaba en silencio. Sangrando solo. Mi terapeuta, una asturiana pragmática que cobraba por horas en un centro de la calle San Antonio, me repetía, Nicolás. El amor propio no se negocia. ¿Pero cómo? ¿Cuando tu amor propio estaba atado a él como una soga? El invierno asomaba. Con sus primeras nieves en las cumbres del Águila. Y yo me sentía igual, cubierto de blanco. Pero helado hasta los huesos. Paseaba por la pregonera. Fingiendo normalidad. Pero cada mirada me desnudaba. Una tarde. En la librería de la calle Majer. Hojeando un poemario de Celaya, Nada en contra de la vida. Vi una foto nuestra impresa en un panfleto local de chismes, el escándalo del siglo en Oviedo, amor o traición. Lágrimas nublaron las páginas. Y salí corriendo. El libro olvidado en el suelo. Alejandro me encontró esa noche en el puente de la Constitución. Sobre el nalón negro y reluciente. No puedo más con esto. Le dije. La voz rota por el viento. Él me abrazó. ¿Fuerte? Como en los viejos tiempos. Yo tampoco. Pero lo superaremos. Juntos. Sus palabras eran bálsamo. Pero yo sabía la verdad, juntos solo si él lo permitía. Y su permiso era un hilo frágil. A punto de romperse. El diciannen se convirtió en un pulso constante. Como el repiqueteo de la lluvia asturiana contra los tejados de pizarra. Erosionando poco a poco lo que quedaba de mí. En la ferretería. Los chistes habían mutado a algo peor, indiferencia. Ya no era el centro del meme, era invisible. El maricón, que ya no divertía porque el escándalo se había diluido en la rutina diaria de Oviedo. Pero esa invisibilidad dolía más. Porque significaba que mi dolor no valía ni una carcajada. Vendía martillos y clavos con una sonrisa mecánica. Respondiendo a clientes que ahora me trataban con guantes de seda. Como si fuera de cristal frágil. ¿Todo bien? ¿Nico? Preguntaba el viejo carpintero que venía los martes. Y yo asentía. Tragándome el nudo en la garganta. Con Alejandro. Las grietas se ensanchaban como las del asfalto en la ronda de circunvalación después de un invierno duro. Nuestros encuentros eran robados. Fragmentos de intimidad en rincones olvidados, el sótano de su panadería al amanecer. Oliendo a levadura y harina. Donde sus manos amasaban mi cuerpo como si fuera pan, o el mirador del Naranco. Con vistas a la ciudad dormida. Donde besos urgentes competían con el frío. Te echo de menos todo el día. Me susurraba. Y yo me derretía. Olvidando por un instante las mentiras que contaba a sus amigos. Pero las mentiras volvían. Inevitables.
Una noche. Después de hacer el amor en mi piso. Me confesó, hoy en la uni. Un profe me preguntó si era verdad lo del meme. Le dije que era fake news. Una broma de borrachos. Su voz era un susurro culpable. Y yo me quedé quieto. El semen enfriándose en mi piel como un recordatorio de transitoriedad. ¿Fake? ¿Y nosotros qué somos? ¿Ale? ¿Otro fake? Le pregunté. La voz temblando. Él se incorporó. El colchón crujiendo bajo su peso. Y me miró con esos ojos verdes que siempre me desarmaban. No. Nico. Somos reales. Pero. No puedo perder mi vida por esto. Aún no. Aún no. Esas palabras se clavaron en mí como astillas bajo las uñas. Un dolor sordo que infectaba todo. ¿Cuánto tiempo más iba a esperar? ¿Hasta que su familia lo curara con rezos en la catedral o con una novia presentada en la cena de Nochebuena? Yo. Que había pasado años escondiéndome. Ahora me escondía por dos. Justificando su cobardía como amor. Mi madre lo notaba. Por supuesto. Las cenas familiares se habían convertido en rituales tensos, fabada humeante en el centro. Pero conversaciones que rozaban el abismo. Nico. ¿Sigues viéndote con ese Alejandro? Es buen chico. Pero. Empezaba ella. Revolviendo la sopa. Mi padre gruñía desde su plato. Sin alzar la vista. Déjalo. Rosa. El chico sabe lo que hace. Pero su tono era acusador. Y yo comía en silencio. El guiso sabiendo a ceniza. Una vez. Después de que se fueran a la cama. Mi madre me siguió a la cocina. Hijo. Tu padre está dolido. Dice que le has quitado el orgullo. No puedes. ¿Intentarlo con una chica? Por él. Lágrimas en sus ojos. Y en los míos también. La abracé. Oliendo a su perfume de lavanda barata. Y murmuré, mamá. No se trata de intentarlo. Es quien soy. Ella sollozó contra mi pecho. Y por un segundo fuimos solo madre e hijo. No juez y pecador. Pero al día siguiente. El silencio volvió. Más espeso. Oviedo contribuía al estrangulamiento con su hipocresía amable. En el bar de la esquina. El camarero, un tipo con barba de leñador, me servía cañas con un guiño, para el valiente del barrio. Parecía apoyo. Pero era paternalismo. Como si ser gay fuera una medalla de guerra que yo lucía por lástima. Intenté buscar refugio en la comunidad LGBT local. Un centro en la calle de la Independencia con arcoíris descoloridos en la puerta. Fui una vez. A una charla sobre salir del armario en Asturias. Pero las historias ajenas de palizas en Gijón. De familias que cerraban puertas me ahogaron. Una chica trans me sonrió, bienvenido. Nico. Aquí no juzgamos. Pero yo me fui antes de que acabara. Porque juzgarme ya lo hacía yo mismo, por amar a un hombre que me amaba a medias. Por no tener el coraje de dejarlo. Las noches eran lo peor. Solo en mi piso. Con el rumor del tráfico en la calle de la Independencia. Repasaba cada detalle del beso que lo empezó todo. ¿Había sido real su respuesta? ¿O solo el alcohol hablando? Me tocaba recordándolo. El cuerpo arqueándose en soledad. Pero el placer venía teñido de rabia. ¿Por qué él podía tenerlo todo o familia?
Amigos. ¿Futuro y yo solo migajas? Alejandro lo sabía. Por supuesto. Intentaba compensar con promesas, cuando acabe la carrera. Nos mudamos a Madrid. Allí nadie nos conoce. Madrid. La ciudad de luces y anonimato. Sonaba como salvación. Pero era un aplazamiento. No una solución. Y mientras el Diciannen crecía, sus amigos lo invitaban a fiestas de tíos. Y él iba. Regresando con olor a cerveza y excusas. Solo para que no sospechen. Decía. Y yo asentía. El corazón contrayéndose como un puño. Una mañana de niebla espesa. En la ferretería. Recibí un paquete anónimo, un USB con más memes. Compilados como un álbum de horrores. Lo enchufé en el ordenador del curro. Temblando. Y vi montajes con mi cara en cuerpos desnudos. Frases como Nico. El rey del armario roto. Vomité en el baño. El azulejo frío contra la frente. Y juré que no lloraría más. Pero lo hice. Ahogado en sollozos que nadie oyó. Llamé a Alejandro desde allí. Voz entrecortada, ven. Necesito que vengas. Él llegó media hora después. Oliendo a pan recién horneado. Y me abrazó en el almacén entre tornillos y cables. Lo superaremos. Repitió. Pero sus ojos decían otra cosa, miedo a que el superarlo me costara a mí más. Mi padre rompió el silencio una noche de tormenta. Cuando el viento aullaba por las chimeneas de la corredoría. Estábamos solos en la salita. Él con su vaso de orujo. Yo con un libro que no leía. Nicolás. Empezó. La voz ronca como grava. ¿Esto? Lo tuyo con el chico ese. Me mata. Hijo. Me mata ver que no tendrás herederos. Que no llevarás mi nombre como yo lo llevé. Lágrimas en sus ojos. Por primera vez. Y las mías también. Papá. No se trata de nombres. Se trata de ser feliz. Respondí. La voz un hilo. Él negó con la cabeza. El vaso temblando en su mano. Feliz. En esta vida. La felicidad es para los que no rompen cadenas. Se levantó y se fue. Dejando el orujo a medio beber. Y yo me quedé allí. El trueno retumbando como mi pulso. Alejandro y yo seguimos. Pero era como remar contra corriente en el nalón, agotador. Inevitablemente hacia atrás. Él planeaba una cena con sus padres, para aclarar. Y me pidió que no fuera. Es mejor así. Dijo. Y yo cedí. De nuevo. Cocinando solo un guiso de garbanzos que sabía a soledad. Esa noche. En la cama. Me hizo el amor con urgencia. Como si quisiera borrar las dudas con su cuerpo. Pero al terminar. Su silencio fue más elocuente que cualquier palabra. Me dormí abrazado a él. Soñando con un Oviedo sin juicios. Pero desperté con la realidad, su móvil vibrando con un mensaje de su madre, hijo. Vamos a fingir que no pasó nada. El Diciannen me estaba matando. Lento. Como el moho en las paredes húmedas de mi piso. Y yo lo dejaba. Por amor. Por miedo. Por la costumbre de ser el que aguanta. El turning point llegó como un mazazo en la cara. Inesperado y brutal.
En una tarde de sol pálido que se colaba por las persianas de la panadería de sus padres. Yo había ido a buscarlo. Con una excusa tonta de traerle un libro. Pero en realidad era mi forma de aferrarme. De recordarle que existía más allá de sus mentiras. La puerta trasera estaba entreabierta. Y oí voces antes de entrar, la de Alejandro. Tensa como un cable de acero. Y la de su padre. Grave y acusadora. Eres mi hijo. Alejandro. ¿Cómo puedes tirarlo todo por la borda por un capricho con ese? ¿Ese dependiente de ferretería? En esta familia no hay espacio para mariconadas. Me quedé paralizado en el umbral. El corazón un tambor en el pecho. Viendo la escena como desde fuera de mi cuerpo, Alejandro encorvado sobre la mesa de amasar. Harina en las manos como nieve sucia. Su padre gesticulando con un rodillo como arma. Papá. No es un capricho. Lo quiero. A Nico lo quiero de verdad. Respondió él. La voz quebrada pero firme. Por un segundo. El mundo se iluminó, lo había dicho. En voz alta. Ante el hombre que lo había parido. Pero entonces su padre rió. Una risa seca como corteza de pan viejo. ¿Qué? Querer es casarte. Tener hijos. No revolcarte con un tío en sidrerías. Si sigues con esto. Olvídate de la herencia. De la panadería. De mí. Y Alejandro. Dios. Alejandro se derrumbó. No gritó. No defendió, solo bajó la cabeza. Murmurando, lo sé. Papá. Lo arreglaré. Lo arreglaré. Esas palabras me golpearon como un puñetazo en el estómago. Robándome el aire. Entré entonces. El libro cayendo al suelo con un tut sordo. Y los dos se volvieron hacia mí como ciervos ante faros. Nico. Balbuceó Alejandro. Pálido como la masa sin fermentar. Su padre me miró con desprecio puro. Los ojos entrecerrados, tú. Tú eres el problema. Lárgate de aquí y deja a mi hijo en paz. No respondí, no pude. Solo miré a Alejandro. Buscando en sus ojos la chispa de la noche del beso. Pero solo vi pánico. Cálculo. La balanza inclinándose hacia la seguridad familiar. Salí sin una palabra. El sol de Oviedo cegándome. Las piernas moviéndose por inercia hasta el parque de la Fuente de los Caños. Donde me dejé caer en la hierba húmeda. El dolor fue una ola. Primero ardiente. Quemando todo rastro de esperanza. Luego fría. Congelando mis venas hasta la indiferencia. Lloré sin vergüenza. Sollozos que sacudían mi cuerpo como espasmos. Atrayendo miradas de madres con carritos y jubilados paseando. ¿Cómo podía doler tanto algo que ni siquiera había terminado de ser? Años de amistad. Meses de amor a medias. Reducidos a lo arreglaré. Me imaginé su vida sin mí, panadería próspera. Novia de universidad. Hijos con sus ojos verdes. Y yo. Un recuerdo borroso. El terror que se borra con tiempo. El vómito subió entonces. Ácido y caliente. Manchando la tierra, me limpié la boca con la manga. Temblando. Llamadas ignoradas, 10 de Alejandro. 3 de mi madre preguntando por la cena. No respondí, no podía. Caminé sin rumbo por el casco viejo. Pasando por la estatua de Pelayo que parece juzgar desde su pedestal. Hasta el río Nalón. Donde me senté en el pretil de piedra.
pies colgando sobre el agua turbia. Pensé en saltar. No en serio. Pero el impulso estaba ahí. Un susurro negro, desaparece. Y todo se arregla para él. Sacudí la cabeza. El viento revolviéndome el pelo. Y en cambio saqué el móvil. Busqué el hilo original del meme. Ahora enterrado bajo capas de olvido digital. Y lo leí todo de nuevo, risas. ¿Insultos? ¿Algún ánimo? Tío perdido. Cada palabra era un eco del rechazo de su padre. Y el dolor se transformó en algo peor, vacío. Un hueco donde antes latía amor. Regresé a mi piso al anochecer. El cielo de Oviedo tiñéndose de violeta como un hematoma. El mensaje de Alejandro llegó mientras abría la puerta. Por favor. Déjame explicarte. No quise decir eso. Te amo. Lo borré sin leerlo entero. El dedo temblando en la pantalla. Me desnudé frente al espejo del baño. Examinando mi cuerpo como un extraño, costillas marcadas por noches sin apetito. Moretones imaginarios en el alma. Me metí en la ducha. El agua caliente flagelándome la piel. Y dejé que viniera la parálisis. No grité. No maldecí, solo me quedé allí. Inmóvil bajo el chorro. Hasta que el agua se enfrió y el espejo se empañó como mi futuro. Esa noche no dormí. Paseé por el piso como un fantasma. Tocando objetos que gritaban recuerdos, la camiseta de Alejandro olvidada en el sofá. Oliendo a su colonia, el vaso donde habíamos brindado por nosotros. Al amanecer. Con el primer luz filtrándose por las rendijas. Tomé una decisión silenciosa, no más esperas. Pero el vacío me tenía atrapado. Un limbo donde el dolor se había congelado en apatía. Llamé al curro fingiendo gripe. Y pasé el día en la cama. Mirando el techo. El mundo reduciéndose a 4 paredes de yeso agrietado. Alejandro apareció al mediodía. Aporreando la puerta como un poseído. Abrí. Ojeroso y roto. Y él entró como una tormenta. Abrazándome con fuerza. Nico. Por Dios. Escúchame. Mi padre. Me presionó. Pero no lo pienso arreglar rompiéndonos. Renunciaré a todo si hace falta. Sus palabras eran desesperadas. Lágrimas en sus mejillas. Pero yo ya no sentía nada. Lo aparté suavemente. Sentándome en la cama. Ale. ¿Renunciarías? ¿De verdad? ¿O solo lo dices ahora? Con el miedo de perderme. Él se arrodilló. Manos en mis rodillas. Suplicante. Sí. Lo juro. Eres mi vida. Pero sus ojos traicionaban, duda. El peso de la panadería. De la familia. De Oviedo entero. Lo dejé quedarse esa tarde. Porque el vacío pedía compañía. Pero no lo toqué. Hablamos en susurros. Él prometiendo. Yo escuchando con distancia. Al atardecer. Cuando el sol pintaba la catedral de oro desde mi ventana. Le pedí que se fuera. Necesito tiempo. Dije. Y él asintió. Besándome la frente como a un niño enfermo. Solo en la quietud. El dolor volvió. No como ola. Sino como marea lenta, imágenes de su padre. De memes. De mi propia cobardía. Me acurruqué bajo las sábanas. Temblando.
Y por primera vez admití en voz alta, me he roto. Joder. Me he roto del todo. Los días siguientes fueron niebla absoluta. No comía. No dormía, el mundo se veía en tonos grises. Como fotos sin filtro. En la ferretería. Al volver. Mis compañeros notaron, estás hecho mierda. Nico. Asentía. Vendiendo cables sin verlos. Mi madre vino una noche. Con un termo de caldo de gallina, hijo. No te dejes caer. La abracé. Llorando en su hombro. Y por un instante fue suficiente. Pero Alejandro. Sus mensajes eran un bombardeo, perdóname. Lucho por ti. Los leía. Pero el vacío respondía por mí, silencio. El punto de quiebre real vino una semana después. En una llamada de su hermana Lucía, Nico. Ale está mal. Dice que sin ti no puede. Su voz infantil me partió. Y por primera vez. El vacío se agrietó. Dejando entrar un hilo de rabia. ¿Mal? ¿Él? ¿Que podía elegir? Marqué su número. Y cuando contestó. Voz ronca de insomnio. Solo dije, tenemos que hablar. De verdad. Colgué. El corazón latiendo de nuevo. No de amor. Sino de necesidad de cierre. Oviedo. Con su eterna lluvia. Parecía esperar el estallido. El clímax no fue un grito en la plaza mayor ni una pelea con puños en la sidrería, fue un susurro en la penumbra de mi piso. Con la lluvia martilleando el tejado como un coro de juicios. Alejandro llegó esa noche. Empapado hasta los huesos. El pelo pegado a la frente como un niño perdido. Lo dejé entrar. No por piedad. Sino porque el vacío en mí demandaba resolución. Un corte limpio a esta hemorragia emocional. Nos sentamos en la cocina. Él en la silla coja. Yo de pie contra la encimera. Un vaso de agua temblando en mi mano. Nico. He hablado con mi padre. Le dije que no lo arreglaré como él quiere. Que te elijo a ti. Soltó de carrerilla. Los ojos brillantes de lluvia y esperanza. Sus palabras colgaban en el aire. Pesadas como plomo. Y por primera vez en días. Sentí algo, no alivio. Sino una claridad fría. Como el filo de un cuchillo asturiano. Lo miré. Realmente lo miré, las ojeras que yo mismo había causado. La mandíbula tensa de quien ha ensayado el discurso 1000 veces. Ale. ¿Me eliges? ¿O me eliges porque el silencio te ahoga ahora? ¿Qué pasa cuando tu padre te corte el grifo? ¿Cuando tus amigos te den la espalda de verdad? ¿Estarás ahí? ¿O lo arreglarás, de nuevo? Mi voz era calmada. Pero cada palabra era una puñalada. No para herirlo. Sino para liberarme. Él se levantó. Manos extendidas como para capturar mariposas. Nico. Eso no pasará. He renunciado a la panadería. Buscaré curro en otra parte. Por nosotros. Renunciado. La palabra resonó. Y vi el sacrificio en su rostro, el sueño de su infancia. El olor a pan que era su herencia. Tirado por la borda. Debería haber sentido triunfo. Pero solo vi miedo reflejado. El suyo y el mío. Me acerqué entonces. No para abrazarlo. Sino para encararlo al nivel de los ojos. Escucha,
Alejandro. Te he amado desde que teníamos 8 años. Robando manzanas en aquel huerto que olía a tierra mojada. Te he amado en silencio. Tragándome cada mirada que le dabas a una chica en el instituto. Cada noche fingiendo que éramos solo amigos. Ese beso en la sidrería no fue un capricho, fue mi alma gritando después de años de cárcel. Pero tú. Tú me has hecho sentir como una opción. Como el secreto sucio que se guarda en el cajón de los, quizás. Y no puedo más. No soy tu experimento. Ni tu redención. Las palabras salían fluidas. Como si hubieran estado esperando este momento. Acumuladas en mi pecho como nieve a punto de avalancha. Él palideció. Retrocediendo un paso. La silla crujiendo contra el suelo. Nico. No. Por favor. Eres todo para mí. Sin ti. Sin mí estarás bien. Lo interrumpí. La voz rompiéndose por primera vez. Pero sin lágrimas. Volverás con tu familia. Forjarás la tuya propia. Y un día recordarás esto como una anécdota loca de juventud. Yo no puedo ser esa anécdota. Necesito ser entero. No medias tintas. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por la lluvia que ahora parecía llorar por nosotros. Él se derrumbó entonces. De rodillas en el linóleo frío. Sollozos que sacudían sus hombros anchos. Te quiero. Joder. No me dejes. Me arrodillé frente a él. Tomé su rostro entre mis manos que temblaban. Pero firmes. Y lo besé en la frente. Un beso casto. De despedida. Y yo a ti. Pero el amor no es cadena. Ale. Es alas. Vuela tú. Y déjame volar a mí. Lo ayudé a levantarse. Y nos quedamos así. Abrazados en la cocina diminuta. Su cuerpo convulsionando contra el mío. No fue pasión, fue duelo. El funeral de lo que pudimos ser. ¿Hablamos entonces? Por horas. Desentrañando el nudo, sus miedos a decepcionar. Heredados de un padre que medía el valor en panés vendidos, mis años de invisibilidad. Donde ser gay era un pecado que se expiaba con silencio. Deberíamos haberlo hablado antes. Murmuró él. Y yo asentí, sí. Pero el antes se fue con el meme. Al amanecer. La lluvia cesó. Y Oviedo despertaba con su bullicio habitual, claxones en la ronda. Olor a café en las panaderías. Él se vistió. Lento. Como si cada prenda fuera una armadura que ya no quería. En la puerta. Se volvió, si cambias de idea. Negué con la cabeza. Sonriendo por primera vez en semanas. Una sonrisa pequeña pero real. No. Ale. Sé feliz. Por los dos. Cerré la puerta. Y el clic fue definitivo. Como el cierre de un libro que no se relee. Me dejé caer contra la madera. El cuerpo exhausto. Pero el alma. El alma respiraba. No era euforia, era paz. La certeza de que había dicho lo no dicho. Rechazado la jaula por la incertidumbre del cielo abierto. Llamé a mi terapeuta esa mañana, he cortado. Duele. Pero estoy vivo. Su voz al otro lado. Cálida como un abrazo asturiano, eso es el principio. Nicolás.
El día transcurrió en una bruma de liberación. Fui al curro, vendiendo tornillos con una ligereza nueva, respondiendo chistes con una ceja alzada en lugar de risas falsas. Mis compañeros notaron: hoy pareces tú mismo, Nico. Y lo era. Por primera vez. Por la tarde. Caminé por el bulevar, el sol filtrándose entre los plátanos. Y me permití soñar, no con Alejandro, sino conmigo. Un piso más grande. Quizás en el centro. Con vistas a la catedral, un curro donde no vendiera metal, sino ideas, amores que no pidieran disculpas por existir. Mi familia lo supo esa noche, en una cena improvisada. Mi madre sirvió empanada de pisto. Y yo solté: he dejado a Alejandro. No era sano. Mi padre dejó el tenedor, mirándome con sorpresa. No juicio. Hijo, ¿estás bien? Asentí. Y por primera vez hablamos de su juventud en la mina, de amores no correspondidos, de cómo el orgullo asturiano a veces ahoga más que libera. Eres mi sangre, Nico. Pase lo que pase, murmuró. Y su mano en mi hombro fue más fuerte que cualquier meme. Alejandro no llamó ese día, ni al siguiente. Oí rumores: había pedido una excedencia en la uni. Hablaba de mudarse a Bilbao. Me dolió. Un pinchazo agudo. Pero lo dejé ir, como una hoja en el nalón. En su lugar, contacté con el centro LGBT, una reunión esa semana. Caras nuevas que no sabían mi historia. Hola. Soy Nicolás. Y estoy empezando. El clímax no necesitó fuegos artificiales, bastó con esa verdad dicha en la cocina. Con el eco de su sollozo y mi beso de adiós. Oviedo. Con sus calles empedradas y su niebla caprichosa. Parecía susurrar: bien hecho. Y yo, por fin, escuchaba. Los días posteriores al corte fueron un tapiz de curación lenta, como el deshielo en las cumbres del Sueve, donde el hielo se rinde gota a gota al sol primaveral. No hubo venganza contra Alejandro ni contra su padre, el precio lo pagaban ellos solos. En silencios familiares y noches de insomnio que yo imaginaba desde mi nueva quietud. Oí por Lucía, quien, sorprendentemente, me escribió un mensaje de apoyo: Ale es un idiota, pero te quiere. Cuídate, Nico, que la panadería había perdido clientes. No por boicots, sino por el peso de la vergüenza que el padre cargaba como un saco de harina demasiado pesado. Alejandro se mudó temporalmente a casa de un primo en Avilés, trabajando en un taller mecánico. Sus manos manchadas de grasa en lugar de masa. Me dolía saberlo. Un eco sordo. Pero era su camino. No el mío. El mío era aprender a caminar solo, sin la sombra de su indecisión. Mi familia, en su torpe manera asturiana, empezó a sanar conmigo. Mi madre, Rosa, se apuntó a un grupo de apoyo en la parroquia no para curarme, sino para entender. Y regresaba con anécdotas de viudas que contaban secretos similares: hijo, el amor es amor. Da igual el envoltorio. Cocíamos juntos, ella enseñándome a escanciar sidra sin derramar. Y en esas tardes de vapor y risas, el lazo se tejía de nuevo. Más fuerte. Mi padre, Manuel, fue el más lento: gruñidos en lugar de palabras.
Pero un día, al volver de pescar en el Nalón, me dio una caña vieja, heredada de su abuelo. Para que no estés solo en la orilla, murmuró. Y en sus ojos vi orgullo. No por mi orientación, sino por mi coraje. Cenamos trucha esa noche. Él contando historias de minas donde los hombres lloraban en silencio. Y yo escuchando. Por primera vez sin el peso de la decepción. Oviedo. Mi ciudad de contradicciones, barroca y obrera. Orgullosa y chismosa. Se transformó en aliada. Dejé la ferretería por un puesto en una librería del centro. Rodeado de páginas que susurraban verdades ajenas, poemarios de Gloria Fuertes que hablaban de amores sin etiquetas. Novelas de Almudena Grandes donde los secretos se disipan como niebla. Los memes se desvanecieron. Reemplazados por la rutina, mañanas de café en el Rialto. Tardes recomendando libros a turistas que veían en mí no un escándalo, sino un asturiano amable. En el centro LGBT. Encontré no salvadores, sino compañeros, Javier. Un profesor GAE que organizaba gaitas con banderas arcoíris, Marta. Vi feroz. Que me arrastró a una marcha del orgullo en Gijón. No se trata de gritar, Nico. Se trata de caminar erguido. Me dijo. Y en esa marcha, bajo el sol cantábrico, lo hice, erguido, con el pecho abierto al viento salado. El amor nuevo llegó sutil, como el primer brote en un castañar después del fuego. Se llamaba Mateo. Un ilustrador freelance que conocí en la librería. Con rizos negros y una risa que recordaba olas rompiendo en la playa de Rodiles. No fue flechazo, fue conversación, sobre libros de Haruki Murakami donde los fantasmas son solo miedos no dichos. Sobre Oviedo como telón de fondo para historias rotas. Nuestras primeras citas fueron paseos por el Monte de la Providencia, donde el follaje ocultaba besos tentativos. Sus manos cálidas en las mías sin el veneno del secreto. No tengo armario. Nico. Salí hace años. Y el mundo siguió girando. Me confesó una tarde. Picando queso a fuega el Pitu en un banco con vistas a la ría. Su normalidad me desarmó. Y por primera vez. Amé sin cadenas, toques que no pedían permiso. Noches en su estudio oliendo a acuarelas. Donde mi cuerpo era celebrado. No tolerado. Alejandro reapareció meses después. Un mensaje en una tarde de lluvia, estoy en Bilbao. Lo siento todo. Sé feliz. Respondí, lo soy. ¿Tú también? No hubo drama, solo cierre. Como doblar una carta y guardarla en un cajón. Su padre. Oí. Había envejecido 10 años en uno. La panadería vendida a un sobrino. Viviendo de recuerdos y remordimientos. No lo compadecí, la vida cobra sus deudas en silencio. Y la suya era aprender que el orgullo familiar no se come con pan. La curación no fue lineal, noches de dudas donde el vacío amenazaba con volver. Sueños con su rostro que me despertaban sudado. Pero las contrarrestaba con rituales, un diario donde escribía no lamentos, sino gratitudes, y hoy recomendé un libro que hizo llorar a un cliente, Carreras por el circuito de Ciudad Naranco. El sudor lavando toxinas, llamadas a mi terapeuta. Quien celebraba cada paso con un bien. Cabrón. Mi cuerpo cambió, comí con apetito. Fabadas y cachopos que mi madre preparaba con amor renovado. Y en el espejo vino costillas. Sino fuerza. Un año después del beso. En la fiesta de San Mateo. Caminé por el fontán con Mateo de la mano.
Sidra escanciada en vasos de cristal. Gaitas resonando en el aire cargado de humo de chorizos. La sidrería El Gaiteru estaba llena. Risas ajenas al pasado. Y pasé sin que nadie señalara. Mi padre estaba allí. Con una moza en el brazo, una viuda del barrio. Y me guiñó: mira qué bien te ves. Hijo. Alejandro era un fantasma lejano. Su meme olvidado en los anales digitales de Oviedo. Al final. La vida no es un gran triunfo. Sino momentos robados de verdad, un beso bajo la lluvia en la Plaza de la Constitución. El sol filtrándose en tu piso nuevo con vistas al monte. Una familia que aprende a amar sin condiciones. Me quedé con una pregunta que no necesita respuesta: ¿valió la pena el dolor por esta libertad? Sí. Siempre sí. Y en las calles empedradas de Oviedo. Donde todo empieza y termina con un escanciado. Levanto mi vaso al aire. Al amor que no pide secretos. Y bebo profundo. Saboreando el futuro.